Aku tu dio tadi, aku ni, dio tu ulah. BG tadi berapa? Ada 1786. BG 17, 17. Dah aku di kontraktornyo kan. Kontraktor. Yang gawe ini. Di Iya, iya, iya. Lagi aku 3 hari 3 malam dak yang tidur kemarin. Ini cuti jadi. Izin dulu aku. Pikiran juga nih. Mbak cuti tahunan dulu kan. Tutup cuma masker. Iya. Latih. Dia api-api dia tu lah, aku dak latih. Aku yang besak, yang 3 tahun tadi, yang besak tu ini. Dak apa-apa, coba kirim aja. Hah? Kirim ke dia. Masih mirip kan? Nah, itu nah. Jadi sekilas nengok di Facebook dia tu. Iya. Aku ngomong Avanza hitam. BG samo, eh? Nah, BG dak tahu, dak disebutkan di situ. Daerah mano di stopnyo? Pokoknya Prabu. Di Prabu. Prabu, dikeliling-keliling Prabu pokoknya. Apa kata wong itu? Nyerit-nyerit di berita tu kan. Di setopi. Iyo, nyerit-nyerit, di stopnyo, sudah nyerit-nyerit tu penumpang tu, di stopnyo, diturunnyo di Prabu, inyo. Nah, itu infonyo tu. Iyo, samo anak apo idak? Infonyo. Nah, ditanyo wong, samo siapo? Dak ado katek jawaban lagi. Hilang sudah. Hilang mungkin wong itu kan. Sekilas bae jadi gitu. Iyo, dak di-screenshotnyo, namo ini, wong itu ditanyo lagi, apo namo Facebook? Nah, hilang, dak tahu lagi ini kan. Siapo itu yang nyengok, keluarga kito apo siapo? Dak tahu. Wak yang dio mau pengen nganter wong itu main, nah. Kawannyo apo pokoknyo dari wak tu. Dio tahu, Didik tahu kan lo. Dak beda jauh kan mukonyo? Yo, cuman agak ramping sekarang. Ini anak sikok. Ya, gemuk sama rainyo itu. Ibu Eli. Ibu Eli. Iya. Umurnya berapa? Tanjung ini, yo. 50. 50. Kalau mau ngadu yang lain dari Tanjung. Kenal lagi tu ciri-ciri supir travel tu cak mano, Bu, kemarin pakai apa? Mungkin agak tinggi putih, wong. Tinggi putih. Nah, kita nggak tahu. Pakai baju ingat? Baju waktu itu mau jam lah, kaos hitam lah. Kaos hitam. Oh, meja kotak-kotak. Warna apa itu? Hitam. Yang hitam-hitam abu-abu main lah, cak ini lah, abu-abu tapi. Ada dak yang mencurigakan dari supir itu cak mano? Apa biasa deh, Bu? Tidak. Biasa bae. Biasa. Kurus wong e? Yo, agak tinggi putih. Kurus, eh? Rambut tu agak cepak ya, Meh. Rambut cepak. Yo, agak pendek-pendek. Kalau jadi pas kita ngomong sama sopir itu cak mano, Bu, terakhir, Bu? Ibu kurang nak deket, soalnya ada anak ibu yang tua tu deket sama sopir tu kan. Ini sampai nian dak ke Tanjung diantar ni. Iyo, jenyo. Dak putus-putus kami, langsung kami antar ke Tanjung. Kata wong itu, eh? Iyo, Tanjung mano dia? Nah, bini dia ni, anak aku yang beranak, punya anak ini ngomong, Tanjung Pasar. Oh, pasar ya sudah, jenyo. Jangan kami aja ini, kami langsung nian antar ke iyo, jenyo. Sampai. Ada gitu nomor travel itu? HP sopir itu. Nah, ini lah kesalahan kami nak kati, dak kami pinta. Kami kata kecurigaan sebenarnya dia itu sangat nak minta umrah. Cuman waktu itu alhamdulillah kami dah catat BG itu. Iya, 1786 QG itu nah. Ibu juga nyingok sempat walaupun dak nyari nyata kan. Ibu nyingok nah masuk 1786 QG. Avanza hitam. Itulah paling yang minta nomor itu tidak nian, emang dak terpikir. Posisi istri kita pas berangkat kita lagi di mana nih, Kak? Pas dia berangkat, aku kan dak tahu kabarnyo. Aku kan di rumah itu siang Sabtu tu kan. Aku di rumah istirahat, aku tidur, aku kan aku masuk malam, kerja malam nih, malam Sabtu itu kan, malam Sabtu itu. Nah, Sabtu itu mungkin aku tidur istirahat, aku dak tahu kan. Nah, dio informasinyo kata mertuo aku ni, kakak ipar adik ipar, dio balik ke Tanjung Enim jam 12, sekitar jam 12 itu ya. Jam 12 dio naik travel jurusan Tanjung Enim, kata sopirnya tadi kan, iyo. Naiklah, serta diantar mak ni kan, tahu galo, nengok galo, dia naik sampai dia berangkat, tahu galo keluarga ni kan, mak, kakaknyo, adiknyo kan. Nah, sudah. Nah, itu pun aku tidak tahu kan. Kalau dia ni dak ngabari aku kalau dia ni balik kan. Mak juga, mak mertua ni juga dak ngabari aku kalau dia tu balik Tanjung. Ya, biasa juga memang galak mak itu kan. Nah, aku lah, aku ni begawe kan. Maghrib tu berangkat, aku jam 5 tu begawe kan. Nah, habis maghrib tu aku ni WA dio, WA bini aku tadi kan. Aku dak tahu kalau dia balik ni kan. Aku memang biasa kalau WA dio lagi apo kan. Nah, itu idak diresponnyo. WA tu aktif, cuma idak direspon, idak dibuka maksudnyo. Aktif tapi idak dibuka. Itu malam Minggu. Malam Minggu kan? Ah, habis maghrib aku lah pergi, aku pergi begawe jam 5 tu kan, jam 5 lewat. Nah, habis maghrib tu aku WA-in kan. Aktif, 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 aktif. Aku telepon terus idak diangkat-angkat. Aku pikir ya aku bukan jelek apo, ya pikir aku ya mungkin dio tidur, mungkin dio sibuk main samo anak-anak tadi di tempat mamak ni mertua tadi kan, mungkin dio tadi capek apo dio tidur, aku jugo dak perlu curiga, tapi tetep ku WA-i dio tengah malam tu, tetep ku WA-i kan. Ping, ping, ping. Ah, biarlah, mano, apo dio ni pergi, apo dio ni acara, midak, apo jalan, aku dak tahu. Nah, setelah itu, aku balik begawe, minggu pagi itu aku balik 6.30 nyampe rumah. Terus aku inin kan, ku telepon masih dak galak ngangkat, dak diangkat. WA-nyo masih aktif itu. Terakhir aktif itu jam 7, jam 8 lewat 11 pagi hari Minggu itu. Minggu. Itu masih strip duo aktif. Cuma tidak direspon. Nah, pas aku kelang berapa menit, di jam 8.54 itu sudah tidak aktif lagi WA-nyo. Sampai sekarang. Sampai sekarang. Kak, dio tidak aktif lagi. Memang mesen ke loket resmi atau nyetop pinggir jalan we ni? Nah, dio ni travel ni idak mesen di loket, cuman nunggu di Simpang Sungki. Nah, diantar di Simpang Sungki, Kertapati. Nunggunyo di sano, diantar samo mamak mertuo ni, samo kakaknyo, samo adeknyo. Dianternyo kan, sampai dio nah nunggu, sampai caluk-caluk yang di Simpang Sungki nyetop di travel itu, terus nanyo, "Jurusan mano? Ke Tanjung dak?" Kato supir tu, "Iyo, ke Tanjung." "Yo, naiklah, Tanjung di mano?" "Di pasar," kato bini aku tadi kan. Naiklah, sudah, nengkes barangnyo banyak, wong rumah aku ni tas. Anak, bawa anak aku ni kan, dio, aku ni anak kan, yang sikok tu yang betino tu baru setahun, begendongan. Yang sikok tu 3 tahun. Dio bebawaan banyak barang kan, tas koper segalo macem ni. Di travel tu banyak penumpang apo cuman ini gitu? Ado, Mak, yo. Ado jugo. Yang depan ado, di tengah posisi. Oh, tengah. Depan ado. Belakang ado. Belakang tengah, belakang sekali. Yo, belakang sekali ado. Belakang sekali ado. Artinya dak ada. Ado. Dio duduk di tengah. Artinya dak dewean di travel. Idak, Mak, yo. Sudah kito datangi lagi loket itu kemarin, Pak? Nah, loket tu idak, dio ni idak loket, maksudnyo aku yo, ke jalan yang kito stop itu datang lagi dak kito nanya-nanya apa supir? Iyo, besoknyo. Besok-besok kami tunggu. Iyo, nanyo caluknyo dio ni kan. Tahu dak mobilnyo? Yo, aku yo namonyo caluk kan cuman nyetop bae, dak apa BG, jadi yo cubo kamu cari ke pagi sore. Kalu biasonyo travel-travel yang tanpa loket, biasonyo mangkalnyo galak di pagi sore tu dulu kan, apo di Atmo, cak itu kan, nyarilah keluargo tadi, keluargo yang tadi kan, nyari keliling-keliling, nunggu sampe ke Sungki, lewat-lewat dak, mobil dak ado yang lewat. Beberapo hari sampe hari kemarin terakhir kami pencarian, ya info-informasi ya dari Tanjung Enim jugo tempat aku kan, dari Muara Enim jugo aku sudah minta itu kan. Ya belum ado yang tahu, cuman sudah aku tinggalke nomor HP kan, kalu tejingok travel ini kan, karno nomor BG itu tidak terdaftar di loket-loket manapun kan. Nah, itu biasonyo travel-travel yang dak katik loket kan. Nah, itu jadi karno kami sudah berapa hari mencari lah, berapa hari ini, sampai terakhir hari kemarin, hari Selasa kemarin nih. Selasa kemarin terakhir ya kami sudah tak ada apa lagi nak mencari. Jadi kami semalam melapor ke Poltabes. Memang sering bolak-balik dia ke sini, Pak? Iyo, sering. Heeh, kadang 2 bulan sekali dia balik. Kadang kan pas aku cuti kan, 3 bulan aku begawe kan cuti. Balik kan mudik, kadang kan bareng baliknyo, sudah 14 hari tu baliknyo, kadang bareng balik, melo balik, kadang tinggal, memang biaso cak itu kan. Memang sebelumnyo idak katik masalah keluarga nian, Pak? Idak katik, idak katik masalah, dari aku dak katik, dari mak dak katik. Alhamdulillah dak katik masalah. Harapan kita Karena malam Sabtu tu terakhir aku chattingan kan. Malam Sabtu belum dio pergi tu kan masih ngirim putih video anak kan. Ngirim chattingan kami tu. Nah, dan setelah itu memang dak katik kabar lagi kan. Mungkin aku kan lagi tedok tadi kan, karena aku pergi malam kan. Nah, lah aku habis maghrib itu. Nah, dio terakhir itu buat status tu Sabtu. Sabtu, Mak, sebelum dio berangkat jam 12 kan. Status. Jam 8 itu dio buat status bismillah. Di WA. Jam 8 lewat, mungkin masih di rumah. Di WA, ya? Di WA, di status WA. Bismillah. Nah, dengar kabar jam 11 tu, dio jam 12 berangkat di mak ni. Nah, dari situ biasonyo dio online terus, HP ni kan, ini dak ya online-online, mungkin beberes-beres kan, dio nak berangkat tu kan. Nah, dio berangkat tu sudah dak online-online lagi HP dio tu. Wong rumah ni biasonyo online terus kan, buat status anak lah, buat itu, apolah, online terus. Sudah kita cari ke rumah keluarga kawannya, Pak? Sudah, katik galo, ya? Katik galo. Keluarga sudah dari mak ni. Nah, dio pas berangkat ado omongan dak, misalnyo nak mampir ke mano dulu atau ke mano? Idak, dak katik, dak katik omongan nak balik ke Tanjung. Oh, balik ke Tanjung. Yo. Katik omongan nak ke mano-mano, ya? Paling dio sudah lebaran, kami sambil lagi sini. Dio ngomong, "Lagi, Mak, kami lebaran paling balik lagi." Jadi dio main ngomong mak, yo kan. Oh, berarti puaso tu nak di Tanjung gitu, ya? Mungkin lah, dak tahu jugo kan, yo. Iya, balik pokoknya. Tapi balik itu juga bukan ini, biasanya dia nak balik ngomong, dia kemarin dadak kan. Didadakan, dak ngomong lagi. Dak, ini baliknya dadakan juga kan, mak ni kok balik. Iya, kami kan. Yo. Naik mobil apa dia? Avanza warna hitam. Avanza hitam BG? BG-nyo 1786 QQ. QG. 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 Yo, BG 1786 QG. Warna hitam. Warna hitam. Saat berangkat di depan penuh isinya. Depan apa, Cah? Yo, isi galo. Ado anak kecil, Cah, ya? Cuman yang tengah dia tu kosong sebelah. Oh, sebelahnya kosong. Oh, ada sikok. Oh. Dio dewean baru tengah. Oh, tengah tu berarti dia bertiga itulah, ya. Yo, mana yang belakang tadi? Tengah sudah, depan udah yang tengah ini. Kosong. Kosong sebelah. Nah, uji mak tadi, oh, kosong sebelah. Ada wongnyo, ada wongnyo juga. Masih panjang. Dia ngambil tiga beranak itu masih kosong kan sikok lagi lah. Oh, berarti kosong tengah tu. Kosong sikok. Kosong sikok. Sebelah dia bae yang kosong, bukan kosong yang galo-galo. Tadi duduk Ririn, tapi sebelahnya masih ada. Oke. Iya, masa aku tu di tengah tu cuma Ririn bae. Pas dia nyetop tu di bangku tengah tu dak katek wong. Di belakang? Ada. Nah, itu kita takutnya kan. Posisi depan lanang galo atau cewek juga? Kok lucu penumpang kok galak duduk di belakang sekali kan? Itu setelah apa, Mak? Setelah pindah, setelah Ririn setopi, wong itu lalu pindah atau memang wong tu lah di situ? Lah di belakang. Lah di belakang. Iya, posisi depan tu lanang betino, Bu? Lanang. Belakang? Oh, iya. Belakang tu dia ada lanang betino juga. Aku dak perlu di situ informasi ke polsek. Oh, jadi yang di depan tu lanang, yang di belakang dua ikok lanang betino. Iya. Ibu-ibu. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.